Bhal kam kura manu ke bia kam kura ase kobo, bia kam kura manu ke bhal kam kura ase. Enika koa laga din tu hoile tu ahi ja laga ami khan jani bole pari ase. Ekjon pra bi moi laga bacha, ekjon pra bi moi laga bacha koi ase. To tene hoile notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Aji laga ki kotha kule ase aro apni khan thumbnail te ki ase etu likhi na thaka sob manu jani kena ahi ase koi kena moi akha kuri ase. Moi kali porson video bona te apni khan ki comment dishe, ami ke bishi suku khuli dia laga thakishe. Etu karne apni khan ke enika aro bi aji laga kotha te bi ki kotha kole ase etu huni kene apni khan suku khuli dia laga ekjon pra ekjon ke ponchai dia laga aro bi comment di kene ami khan jabo de koi kene sob manu ke request kuri ase. Moi aji kobole mon thaka tu utu aro moi khan enika kobole mon ase de. Bible te bi sai kene jaise koile ami khan Christian manu ki ase? Tai laga disciple manu pra hi tai ke ami khan pap nimite bikri kuri dia ami khan jani bole pari ase. Aro etu nishina same aro Pastor Bajinder khan laga ministry kam kuri thaka maiki pra hi enika mon naponja laga kotha ulai kene ekdom nijai ja ami khan jani bole pari ase. Etu karne moi laga side tu na, ami khan manu ase, moi bi manu ase, apni bi manu ase na. Etu nishina amar pastor bi manu ase aro etu chukri bi manu ase. Moi manu ke side te eku support laga kotha nai de. Hoile bi ami khan laga kam tu ki ase koile, ami khan Bible te ami khan jani bole pari ase. Apostle Paul pra din tu bia hoi kena ahi ase, etu karne din bia te pra bachi bole karne, bhal bia jani kene thaki bole karne pratna he kuri kene thakibi koi kene ami ke safa pra Bible te ami khan ke likhi kene rakha ami khan jani bole pari ase. Etu nishina ami khan laga kam tu ki ase koile, ami khan dusmon kuntu ase, etu khan ke curse nohoi, hoile bi blessing dibi de koi kene mangi bole ami khan la kam ase de. Tai bia ase, tai bhal ase, etu ami khan la side te eku kobole kam nai. Ami khan Naga manu tu enika koa tu le tu eman najana ase. Hoile bi dusra YouTube channel India bahar te tu hoile tu ekdom tai khan debate kura nishina bi enika lagi kene jai ase. Hoile bhabna kuri saile ekdom mon naponja laga ase. Debate kuri thaka pra eku solution nahibo. Kintu ami khan pratna kuri thakile Isor hi tai laga ichha tu kitu ase ami khan ke ponchai dibo koi kene thaka na, etu hi ponchabo kene akha ase. Etu karne moi kobole mon ase, ami khan Bajinder ekla ke hi nohoi de, hoile bi tai bi Christian he ase, etu bi Christian ase, etu bi, etu karne tai jon ke shanti, ananda, mel milap rakhi dibi de koi kene ami khan la pratna tu etu kam ase de. Ami khan ekjon ekjon ke partiality kuri kene ami khan kam kuri laga ami khan laga hat nohoi aro ami khan laga kotha bi nohoi. Etu karne etu ase de koi kene etu bi janai dia ase. Aro etu logote mili kene moi kobole mon thaka tu le tu manu ki kam kura ase, moi ki kam kura ase, apni ki kam kura ase, etu tu kunu bi najane, Isor hi jane. Moi age laga video te bi koa nishina na. Etu karne ami khan manu ke eku judge dibole napare. Isor hi ami khan ke hi guide kuri dibo, etu hi ami khan la pratna tu etu ase. Etu karne ami khan etu laga incident ekla hi nohobo. Etia shuru ase. Enika hi dunia tu ahibole ase de. Bhal kam kura manu ke bia kam kura ase kobo, bia kam kura manu ke bhal kam kura ase. Enika koa laga din tu hoile tu ahi ja laga ami khan jani bole pari ase. Etu karne yate Numbers chapter 12 verse 1 para 16 tak sai kene jaise koile, Miriam aro Aaron tai dujon, kuntu Moses Isor laga nokor. Yate Bible te likha tu le tu apni khan logote sapna te prai kotha kura ase. Hoile bi Moses ke tu le tu ami kotha face to face kotha kura laga ase de koi kene Jehovah pra koa ami khan etu safa pra jani bole pari ase. Etu karne ami khan Isor kam kura manu ke against kurile ki ponji koa tu yate ami khan jani bole pari ase. Miriam aro Aaron tai jun tu le tu Moses ke mon naponja laga kotha bishi koa nimite Miriam logote leprosy bemar hoi ja ami khan jani bole pari ase. Etu time te Aaron tu hoile tu Moses ke tai laga age te jai kene naponja pap shikar kura ami khan jani bole pari ase. Etu karne Moses tu hoile tu kuntu tai ke bia bia kotha koise, etu manu logote bhal hobole karne aro Jehovah logote tokot manga ami khan jani bole pari ase. Etu nishina na ami khan Bible te likha tu ami khan dusmon khan logote, ami khan logote bia bia kotha koa khan logote bia laga return back nohoi. Hoile bi ami khan Moses logo pra bi bhal pra jani bole pari ase. Moses tu ekdum norom manu ase. Itu nishina Miriam logote bhal hobole karne Jehovah ke koa ami khan bhal pra jani bole pari ase. Kunba perfect hoi kene tai kam kura ase naki? Hoi, age te koa na. Komjor tu manu logo ke sai thakile tu pabole ase de. Hoile bi tai ki kam kura ase? Tai thik kam kurile tu sob manu nimite bi labhi ase. Hoile bi thik kam kura nakile tai bi loss ase, aro manu khan bi loss ase. Itu karne enika laga nabonjibole karne tu ami khan manu ke mok bachai kene bia bia kotha kene tai tu thik nai, tai tu enika ase, enika. Itu laga ami khan laga kam nai. Yate Bible te koa hisab te ami khan enika koishe koile tu ami khan laga jiwan te dukh log pai koi kene ami khan jani bole pari ase. Itu karne ami khan laga kam tu le tu pratna tu hi ase. Isor hi shanti ani dibi de. Sob ke bi nijor laga galti jane kene pap te pra repent hoi kene ahi bole dibi de. Pratna tu ami khan laga kam itu ase. Aro ami khan Bible te aro eki logote mili kene sabole mon ase. First King chapter 3 verse 16 para ami khan niche te sai kene ahile ekdum diktar laga fasla kuri dia Solomon laga kam ami khan jani bole pari ase. Itu Bible tu story nohoi. Kile koile itu tu jinda ase, itu tu le tu itia ami khan lote ponchi kene ase. Itu kile ami itu ponchi ase koile, ami khan Pastor Bajinder aro kuntu tai laga ministry te kam kura ase, tai jun jhamala hoi ja bi same itu nishinai lagi ase. Ekjon ekjon ke eneka naponja laga kotha koa laga ami khan jani bole pari ase. Yate fasla kuri dia tu duita ama laga bacha. Ekjon tu le tu ama pra tai gumai thaka pra tai pra he gao pra lagi kene tai laga bacha, nijor bacha ke morai dise. Ekjon wala tu jinda thakise. Jinda thaka manu laga bacha ke muri ja laga ama pra ketia jor kuri kene moi laga bacha ase koi kene tai koi thakise. Itu time te itu kotha tu le tu jhamala tu dangor hoi ja nimite gyan thaka laga Solomon laga osor te ketia ponchi jaise. Solomon pra fasla kuri dia ami khan yate bhal pra jani bole pari ase. Ekjon pra bi moi laga bacha, ekjon pra bi moi laga bacha koi ase. To tene hoile apuni duijon laga bacha bi ase. To bis te kati dibo enia koa time te kuntu asol laga ama ase, itu manu pra koa ami khan bhal pra nijor laga Bible te sabi de, moi tu le tu moi par kurine itu enika koi kena ahi ase, itu karne nijor Bible te bhal pra sabi. Itu time te kuntu jinda laga ama tu ki koise? "Oh, raja, tai ke di dibi," koi kene, "Moi laga bacha namurabi," ena koise. Kuntu asol ama nohoi, "Thik ase, kati dibi," koise. Yate pra Solomon pra, Isor pra gyan di kena rakha nishina, Solomon pra koise, kuntu morai dibi koise, itu manu tu asol ama nohoi. Kuntu namurabi koi kene, kuntu mon bikhai kene, tai kotha koise, itu asol ama thakise koi kene, ami khan jani bole pari ase. Yate, itu nishina, ami khan yate news koa khan pra update dia, ami khan bishi manu huni thakibo. Ekjon pra tu koi ase, "Moi galti kora nai," koi ase. Ekjon pra tu koi ase, "Moi logote galti laga, kam laga bhabona kuri kena ami ke chushi," koi ase. Itu tu le tu ami khan manu gyan pra eku kuribo naparibo. Bajinder aro itu maiki laga bis te judge kuri ase. Tai khan ke, "Oh Isor, apuni hi gyan di kene kuntu galti ase, itu ke galti hobole dibi. Kuntu thik ase, thik hobole dibi," koa laga ami khan la pratna tu khali itu he ase de. Aro dusra ami khan jabole laga rasta ekta bi nai. Itu karne moi kobole mon thaka tu le tu ekjon ekjon ke bi ninda nakuribi de. Ami khan bia wala tu philabo lage, bhal wala tu loi kene kobo lage de. Ami khan bia wala pra hi bia wala koi kene ketia hoi thakibo, pap tu jui juli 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 kene ulai jabole ase. Kintu, "Oh, apuni tu bishi bhal ase oh," koi kene ami khan ekjon ekjon ke mon bikhai kene, "Apuni nathaka tu le tu ami eku kam kurile napare," koi kene ekjon ekjon ke lagia laga kam kuribo lagia Bible te likhi kene ase. Bia wala tu chari dibi koi kene. Ami khan sob manu bi Christian ase. Church te jai, church te jai kene goa time te missionary hoi khan hoile bi, pastor khan hoile bi, alop tole tu, ketiaba tole tu, huni bole napara laga bi koi dia bi thake na. Itu tu ami khan manu ke leak out nakuribo lage. Manu ke nakobo lage. Hoile bi, "Oh, tai bi manu he ase to. Itu tu hoile tai naponja hoi kene koise. Itu tu le tu chari dibi." Hoile bi bhal wala tu loi kene kobole bishi ami khan laga kam ase. Itu karne Christian laga kam tu ekjon ekjon ke ninda kuri kene media te ahi bole laga rasta nohoi. Hoile bi pap manu ke khemai dibi, aro nijor laga dusmon ke maaf dibi koi kene likhi kene paise de. Etu karne moi kobole mon thaka tu hoile tu, ami khan laga kam tu hoile tu judge dibole laga eku rasta nai. Hoile bi pratna para he, "O Isor, thik hola ke thik hobole dibi." Ami khan Bible te koa na, "Hoi koile hoi, nahoi koile nahoi," koi kene kobi de. Judgment te apuni khara kuribole paribo karne etu koise. Etu karne ami khan laga side te tu hoi kobole bi napare, nahoi kobole bi napare. Hoile bi ki tu hosa hoi kene, ki tu misa hoi kene jhamala hoi ase, etu tu Isor he jani ase. Etu karne hoi koa tu hoi dibole dibi de Isor koi kene ami khan tu khali pratna tu ase de. Apuni khan bi sai thakise hola, utu manu khan age te koa nishina, moi khan ke eneka dukh dibole laga bi, etu dangor viral laga kotha bi jai thakise. Etu te sai kene jaise koile, ami khan etu tu hoile tu ki hoise? Etu kunba tu yate moi laga comment te bi koi ase, poisa di kene etu kurise, Pajindar tu hosa wala ase, etu tu Pajindar tu misa ase, utu manu hosa ase, eneka bi kunba tu koi thaki ase. Etu karne moi kobole mon thaka tu, etu ami khan laga kam nohoi. Ami khan laga kam tu pratna tu he, Isor apuni he ki tu ase etu hosa wala ulabole dibi. Kuntu asol ama para nakatibi koa nishina. Kuntu asol laga kotha ase, etu he Isor apuni he reward dibi de. Temptation ase naki, jiti kene khara kuribole dibi. Aro temptation para giri kene ase naki, gira te para uthibole dibi koine ami khan laga pratna tu etu he ase. Etu karne moi kobole mon thaka, ami khan Christian laga life te ekta opor te bi ekta eneka temptation ami khan laga nijor kitchen te bi face kuri ase toh. Etu nishina aro sai kene jaise koile, amar yate India country te itya amar pastor bi dangor kam kura dikhibole pari ase, hazar hazar laga age te khara kurine. Toh ki laga hisab para ase, etu tu hoile tu ami bi najane, hoile bi Isor he jane ase. Ki tu ase, ki tu hosa ase, ki tu misa ase. Aro etu kali portion tu hoile tu ami khan laga kitchen te bi bonchibo pare. Etu time te poila ki hoise, etu bi jane kene ami khan Isor laga morom janibo lage de, koi kene moi bar bar bi moi etu sharing kura laga ase de. Manu laga family te kandi kene thaki ase, mora log pai jaise. Moi khan laga family te aro log napabo, enika nohoi de. Ami khan rotation kuri kene ahe de. Ketiaba moi laga family te mon dukh log pabo, ketiaba apni laga family te log pabo. Etu dunia te tu mon dukh laga dunia ase. Aro change kuri kene jai thaka laga dunia ase de. Etu karne ami khan kali ki ahibo, etu tu kunu bi najane. Etu karne manu ke tu judge kuribole nalage. Isor he manu ke judge kuri dibo. Ami khan laga kam tu ase pratna. Kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Next video te ami khan bhal thakine log kuribo.